Nyob zoo txog rau ib tsoom mloog. Zoo siab uas hnub no kuv yuav rov los piav xov xwm pub rau peb ib tsoom mloog. Hnub no hli ntiaj teb yog 24 lub 3 hlis. Xov xwm uas hnub no kuv yuav muab coj los tham thiab coj los piav pub rau peb ib tsoom mloog yog xov xwm uas kab mob Covid los yog kab mob Corona, cov kab mob uas tuag neeg los yog kab mob aws rau tib neeg ntiaj teb na. Yog li ntawd nyob rau teb chaws Nyab Laj los yog teb chaws Amelikas, cov tib neeg uas mob los ntawm tus kab mob Covid no twb raws li tshaj tawm thiab hnov los mus twb muaj coob leej ntau tus tau tag sim neej lawm. Vim yog li ntawd qhov uas tseem ceeb tshaj plaws tus kab mob no yog muaj tib neeg coob es mus rau hauv tej lub nroog loj thiab mus rau hauv tej lub kiab lub khw tib neeg coob los yog tej lub es no tej qhov chaw ua hauj lwm es muaj tib neeg coob ces cov kab mob no thiaj li kis heev heev li no. Mas yog li cov kab mob uas kis, cov kab mob Covid no nws twb kis xws li cov tib neeg uas tau tag sim neej twb yog 350 txheeb leej tib neeg uas no tseem mob cov kab mob no, tau mob uas tus kab mob Covid no, ho cov tib neeg tau tag sim neej yog 15,379 tus tib neeg uas tau tag sim neej lawm no. Mas yog li cov kab mob no kuj yog ib co kab mob uas txaus ntshai kawg, kuj yog ib co kab mob txaus ntshai ua rau tib neeg los yog niam txiv pej xeem kuj txaus ntshai kawg li. Mas yog li ntawd tus kab mob no kuj yog ib tug kab mob uas kis xws li nyob ze. Yog hais tias koj nyob nruab deb li 3 mev ces nws kuj tsis kis thiab na, tab sis yog hais tias koj nyob ze thiab hais lus qaub ncaug los sib lo ces yuav kis. Vim yog li ntawd ces nyob rau teb chaws Vij Nas los yog teb chaws Nyab Laj no lawv twb muab cov qhov rooj, lawv twb kaw cov qhov rooj uas mus teb chaws sab nraud, lawv twb muab kaw tag ib nrab, feem coob mas lawv muab kaw lawm, thiab cov me nyuam kawm ntawv los lawv twb tso so tau txwm nkaus li ob hlis lawm na. Mas yog li cov kab mob no kuj yog ib co kab mob uas txaus ntshai kawg. Thawj coj Miv hais txog ntawm es teb chaws Fab Kis, thawj coj ntawm Fab Kis twb tseem txhawj xeeb los txog rau cov kab mob no, tsis paub yuav ua li cas rau niam txiv laj mej pej xeem cov uas no cov tib neeg uas nyob rau hauv nroog loj. Feem coob cov tib neeg uas kis cov kab mob Covid no yog cov tib neeg uas caij dav hlau na. Cov tib neeg uas lawv caij dav hlau ces tib neeg coob coob kawg li ces lawv kuj kis cov kab mob no los rau cov tib neeg uas dawb huv nyob tom vaj tom tsev lawv tsis paub tus dab tsi, ces lawv kuj kis los rau cov mob no thiab. Vim yog li ntawd mas yam mob no kuj yog yam mob uas txaus ntshai thiab nws kuj tsis yooj yim li na. Yog li ntawd nyob rau teb chaws Nyab Laj, cov tib neeg uas nyob rau nroog loj lawv kuj ntshai tias tsam muaj mob thiab tsam kis. Yog li ntawd lawv kuj muaj sij hawm thiab lawv kuj cia lawv lub sij hawm coj mus ntsuas soj ntsuam lawv tus mob, coj mus ntsuas thiab soj ntsuam lawv tus kheej seb lawv puas muaj mob dab tsi. Yog li ntawd cov tib neeg uas nyob rau nroog loj mas lawv kuj mus ntsuas lawv tus mob txhua txhua zaug, txhua txhua ib lub hlis lawv mus ntsuas ib zaug li ntawd na. Tshais tsam muaj mob ces lawv kuj mus ntsuas mob, tab sis hais txog cov mob corona los yog cov mob COVID-19 no kuj yog ib yam mob uas txaus ntshai. Yog hais tias muab piav los ces kuj txaus ntshai kawg, tab sis hais qhia pub rau peb ib tsoom Hmoob los yog ib tsoom niam tsev Hmoob, ib tsoom phooj ywg Hmoob no. Tus kab mob no nws tsuas yog cov kab mob uas kis loj thiab kis rau cov tib neeg, yog kis nyob coob thiab nyob sib ze xwb. Yog li ntawd peb nyob pem tej roj roob hauv pes xwb, peb tsis txhob txhawj, peb tsis txhob ntshai. Peb kav tsij rau siab ua noj ua haus, ua liaj ua teb, vim tus kab mob ntawd nws tsuas yog kis rau tib neeg xwb, Yog hais tias yus tsis muaj, tsis muaj nroog loj, tsis muaj tib neeg coob thiab tsis muaj neeg tshiab tuaj rau hauv yus tej vaj tej tsev tej zos Hmoob, ces yeej tsis muaj tus kab mob phem no los txog li no. Yog li ntawd yuav tsum rau